Je o 50,000 hwnmani o kokno kisa swrai swrai khaigwi nwng da mane 50,000 nahanani thang tam bo hai? Ang bini thani 50,000 rang nahanani bo saya, ang sai bo maya, bo bai ang kok sama bo kwrwi 50,000 rang ridi hinwi ang samani kwrwi bini abo kok joto tatal. Jodi sono ang bini 50,000 rangno nahana hwnkha hwnkhe bo agio ano o sikla tongnani rogi sanphuru manwi kaham kaham ni wano rang puisa aboskai toni wano nono obab khai toni gwlak hinphuru ang bo bai tongkhamu. Ang bo hai borok bai ang tamo tongnani ang tosi tongya o Anindra musuk ano jesa khe phano sai tongthu bo tatal thokai bo hai batpai bihiya masto. Bo bai o school o tongyani bagwino bo tabuk ano moi ang 50,000 sano abo hinwi bo tatal sai tongo. Bo chanani kokno sai tongo, bini chana muchungmani, bini chanani no bo naio. Hwnkhe bo khe ki o 50,000 nahama kwrwino, mane naharo, mane sano rok hinwi thokai kok sai tong ta na? Tatal kok sao, ang bini thani kuno rang 50,000 sama bo kwrwi, sanma bo kwrwi, nahama bo kwrwi. Aboni proof rok le toda tong, mane nahamani sanma rok kwrwi, kebo da logi tong nwng saichung da? Bo ani thani rang sasi sani ang bo masi mani ang bini thani rang si sani ang bahai khe ang saimana hino. Bo si rang 50,000 naha hwn sa hwnkhe bo phunuk tung ta, bo ang bini thani rang sa. Mane bolo bo, mane bo bahai khe, bahai khe kok banogwi sai mankha na abo. Abo bini twi ko hamya jotono ang to phunuk rikha bini hamya no, bo ang bai sikla tongna naiwi bo ano obo hai kok samani phunuk rikha, oboni bagwino bo banchina bagwi ta lukurokno mokol thapra swkgwina bagwi obo hai thokai kok sao bo. Nwng le bo bahai step rok nahar tongkha bini bagwi action? Bono khai ang case rinai. Bo ano usuk ani bohokno lathi riwi ano biriman khaiwi mokol muktwi deri deri mokol muktwi khiklai tonimani. Ano tongwi chawi kuno santi kwrwi kha. Aboni bagwino ang bono case rinai bo ano usuk osanti khaimani. Hinkhe tei sabo sabo phainai phaikha TTAADC haphangni wngwi sabo sabo phaikha? Tini sal phaikha. Wngko o salni wngko bo toi ADC ni ekta wngko sal bini bumung hwnkha hwnkhe ang sai khwnaio o salni bumung. Wngko TT. TTAADC ni? TTAADC ni sal wngko EM bolong gwnang sal phaiwi naiphaikha ano tini o. Tam rok le salangkha bo? Bo ano saka, bo ani bagwi kaham kokno sao, ano nainai nini bagwi ang yapri senai, kaham yapri no senai, ang nini ukolog bachanai, nono ang nainai, obo hai kok ri kwlangkha ani sir ano. Nwng le tabuk ah jaga mane mamui se ma songliya, khechari ma songliya khe bo bahai khe le chai tongjak sini tabuk no? Kam khaiwi chao. Eko buini kam mankhe kam khai chai tongkha. Samung rok le tamo man yang rok bo? Samung rok tamo manani ihi buini hajira kam khaio. Abo hai rok khe chawi tongkha ta. Bwsa rok le khorokbwswk nini? Ani bwsa khoroknwi. Khoroknwi? Hinkhe nini logi ni tongo na? Ani tongo ani logi. Nini logi ni le tam samung rok khai? Ani logi ni bo kam no khaio. Samung khaio na? Samung khai chao chwng. Norok ni ration card rok tong? Ration card tongo. APL de BPL? APL chini ration card. Hinkhe haphang ni twi, sorkar ni twi kunu mane ma de mankha nok huk rok? Nok le maya kho chwng tabuk bo. Hingka hingkai nok mano hinui to photo to bukha tobo chwng tabuk maya kho. Manya kho na? Maya kho. Ration card tongo na? Ration card tongo chini. O kamini bumung ta hwnkha mu? Munda Bosti. Bolok? Bolok khe Champahawar. Champahawar na? Hambai. Hambai. Na, aro jemon aroni je staff khoroksa bukhuk bo saka, mane bo je phai nukmani hwnkhe mai mui songma rok le, songma le thik kheno songo hai phano manwi rok khe huya. Bol rok bo haino thik mote thumjakya ba nini twi to obab chwng nukha, twi ni shortage, kuwa. Kundino aro joto bwsa chere kheno poriwi tongo, ang borokno ang siya phano borokno je ani mansa khe ang twi kaham khe khoga kaisa kuwa aroni no ang twi khogwi dikhi joto ani thokai samani abo joto ano hamya. Obo hai o masto bai ang sitra bebohar tongya ni bagwi borok ano obo hai khe majra bero. Ang kunino kam khaiya, ang cement bwtwi no khani ui o cherai rok ang tam pap kam khai, ang bo ang tamo hin ang bono cement bwtwi khanani. Nini bwsa bo aro pori na bwla? Ani bwsa bo aro pori o, tai ani yong bwsa song o para ni jotono oro pori o. Hwnkhe ang bongni bagwi tamoni hamya khainani. Borok ano tamo, borok ano tamo dus khai, ang bongno aswk khe sitra khainani. Abo bongni banong mung se sai, ang bahai khe bo cherai rokno aswk mwtai bwsa haino ang niji songwi sugwi cha kari bai khe ang niji swkang chai naio, ang chamani pore ang bongno chari o sa. Thik ase, abo to kaham kok, abo SMC committee ni kok no samani se. Kintu SMC committee nono tikhlai rikha, abo alada kok. Kintu tabuk je in charge, in charge je nwng bai je phone twi kok salaimani. Abo busu jora twi bastob bo ki ekbar da na aboni swkang bo da prai no obo hai try khaikha. Nwng taro 6 bosor. 2018-19 ni simi nwng aro mai mui songo. 19 ya sir. Bosor ni simi. 17 ni simi ang songwi kha. 2017 ni simi. Hwnkhe 2017 ni simi nwng aro mai mui songo hwnkhe bo bosoro o in charge o phai. Abo bo ani sai swkang phaijak sir. Nini sai swkang phai. Hwnkhe 2017.